All right, welcome back. Na still the Good Morning Naija show. And if you just dey join us, I dey wonder where you don dey since, because we don do a lot of things. We don do our top story segment. We don do our newspaper review with my brother Ezugu Chukwudi. And now we don get one very, very better conversation wey we suppose get this morning. We promise una say we go bring person. People dey shout say coronavirus no dey real, na lie, e no dey happen. I never see am. Who you know? You still know person wey know person wey know person wey get corona. They dey use am as joke. But we say, okay, make we even carry person wey don experience this thing, wey don survive am. Make e come talk about this one and make e come enlighten Nigerians. Make e give first-hand information about the thing and how the matter take be for inside. We go dey talk to seasoned journalist this morning, award-winning journalist, to be precise. We dey talk about Bernard Akede. He dey join me via Skype because himself, where he dey, he no fit join us for studio this morning. But we dey go yarn am through over the internet. Bernard, good morning. Oh, how you dey? Edewo, good morning. Very good morning to you. I dey very, very kajad. Correct, correct, my brother. Nowadays, if you dey ask person how you dey, you gats dey very, very serious about am o, because of the current situation of the world. So you dey kajad, you dey all right? Yeah, I dey kajad, I dey kajad. I dey recover. Okay. Gradually, gradually, but of course, a lot better than how I been dey before. Okay. So now, if I meet you now, I give you blow, now you go fall down, no be me go fall down. All right. So, Bernard, the reason why we decide to get this conversation, na because say a lot of Nigerians still no believe say this coronavirus even dey. A lot of Nigerians still no believe say this thing dey true. Some people still dey talk say na hoax wey government wan dey use to dey chop money. Now we say, okay, make we even talk about this thing, make we even yarn am. And some people wey even don battle this virus, survive am, they no even wan even talk about am because of different stigmatization wey dey follow. But make we start this conversation from the part wey how the thing take even start for you, how you take know, so that people wey dey watch, they go fit understand symptoms or signs or wetin. So how e take start for you, how you take know? All right, thank you, Edewo. So for me, now one Monday like that, I been go work. As I dey for office, I dey work. I just feel say body dey do me one kind. I begin to get headache, I dey get fever, I dey get some kind small temperature. Yes. Normal symptoms person go get for Nigeria, you go feel say you get malaria. Yes. Everybody for Nigeria get malaria. So I come excuse myself from office. I go hospital. When I go hospital, they do blood test, they check me, they say, "Oh, e be like say na small malaria you get. You never get malaria this year, abi?" I say, "No, I never get." They come give me treatment for malaria. I go house. I dey rest for like the first day, I dey do the treatment. Second day, third day, body no still strong. You know, so on that third day, yeah, the third day, I come go buy petrol wey I wan pour for my gen. Buy the petrol, come back, pour am inside. I come go inside. Then I come notice say something dey different. I come go back outside, come go check, come notice say the petrol wey I pour, I no fit smell am for my hand, I no fit smell am for the gen, I no fit smell am for inside the keg. Then I come notice say, ah, e be like say something dey wrong o. I come enter inside. I know say, well, from wetin I don read and wetin I don hear, na one of the most common symptoms. Yes. If person get COVID, loss of taste, loss of smell. Yeah. So I come enter inside house, I carry body spray, put am for hand, I no fit smell am. I open coffee, put am for my nose, I no fit smell am. I come carry onions wey dem don dice, I put am for my face like this, I still no fit smell am. Na I know say problem dey o. Wow. So I no even carry food sef make I chop. I dey chop the food and rice, I dey chop the rice. I no fit taste. I know say the rice hot and pepper dey inside, but the other ingredients inside like curry, Maggi, salt, I no fit taste anything. Just very, as we go call am, very bland. Very bland. I no fit taste am for mouth. And with all this one, I still dey get the headache, I still dey get fever. Then I say, okay, oh, e be like say this thing don pass, be careful. I come go the Nigerian Institute of Virology, go their website. And they get one form wey person go fill for there. I fill the form, put all my information, send am go there, tell them why I wan do the test. Okay. They no come respond to me till on Sunday. That was from Thursday. On Sunday, they come respond, say make I come for the test for their office for Yaba. So na there I come go do the test sharp sharp. They put this long thing wey be like cotton bud inside nose. Inside your nose, yeah. Inside throat, move am go round. They say the test result will come out within 24 hours. And true to 24 hours, the next day they send email to my email address wey I been give them. Now I see the test dey positive. From there, of course, the oyibo say there is no preparation for bad news. Yeah, so. No matter as you get am for mind, say, oh, you know, I know say bad news dey come. I don already prepare say e fit be say na positive, but as I see the thing, my body shake small. By that time, you know, the symptoms don already dey escalate for my body, don dey rise, don dey grow. Yeah. So in the few days, I come start treatment, and na then when I come start the treatment, some heavy antibiotics and other things. By that time, the thing don come dey show for my body. I don dey get serious headache, weakness in my joints. I no fit stand for long. If I stand 10 minutes, I don tire. You don tire. Temperature don dey rise every day. Every day I dey get temperature. Every day I dey get headache. So every passing day, day by day, different, different symptoms come dey show. At some point, sore throat come come. At another point, I come dey cough. Another time, I come dey sneeze, come be like say I get pneumonia. One time, I come get diarrhea for, like, 4 straight days. If I chop like this, I dey go toilet straight for 4 days. After that one, they come get another one wey they call conjunctivitis, blurred vision. I sit down, I just notice say I dey watch television, I no dey see clearly. Wow. I call doctor, say, "Boy, how far? This one sef follow come?" Say, "Yes, e dey o." Say the thing dey affect people differently. Say, in fact, you know somebody wey say he sef bin get that blurred vision. One day, the person sleep, wake up, e get complete blindness, he no fit see at all. Wow. You know, so different, different people, e dey affect them differently, depending on as your body take be. For some people, they go talk say, "Ah, they do test, they show positive," but they don't even know anything, they don't even say anything, they don't feel anything. You know, and some people say it's serious, people say they just go hospital, they put them for oxygen. You know, some people no survive am at all. Yes. People wey I know, I know some people wey be say they no survive the thing at all, dem die. I know some people wey be say dem gats collect oxygen before they come dey alright. You know, so even after the whole thing, the serious treatment bin last for like 15, 16 days before my body come dey come back gradually, gradually. But the long-lasting symptoms wey I bin get, temperature, headache, weakness, loss of appetite, and conjunctivitis, blurred vision, you know, for a very long time. But gradually, gradually, those ones too come dey comot. The doctor bin tell me say, no be say everything go clear immediately at once. Yeah. E go take time. And na the time wey dey take, so na the recovery period na be that. Wow. So as e be so, this whole thing happened in the space of how many days now? If you wan calculate all the days put together, from the first time wey you notice the symptom to the time wey the whole matter come dey reduce, how many days this thing carry you run by? About 1 month and 1 week. 1 month and 1 week. Yeah. Throughout the month of December, enter first few days of January. Wow. So, looking at the whole situation now, as you take talk am, as you take start the conversation, say most of the symptoms wey you been get, you feel say na malaria, because na wetin everybody go dey tell you. They go check your blood, they go see +1 malaria, they go say na wetin be this, wetin be that. Now, you talk say you go their website, go fill the form. You understand? You go the website, go fill the form of say, okay, oh, see your symptoms, oh, see this, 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 this. You know, say, that information of going to the website, how you take know? Because people sef no even know say that na one move wey they suppose do, either to go fill the website, go fill the form for the website, or call a certain number. How you take know say you suppose even go fill that form for the website? Well, me, I believe say everybody now, because of as the thing take be, everybody suppose arm themselves with information concerning the virus, concerning wetin you go do if person around you get am, or if you as a person get am. Information dey everywhere. E dey internet, e dey social media. NCDC, they get their Twitter handle, they dey Facebook, they dey Instagram. You know, all you need do, just put the hashtag sef, you go see information concerning coronavirus, concerning the Institute of Virology, different things wey you suppose do or wey you no suppose do. And then, well, basically, I believe say, because me, I be journalist, I don dey go around before, I don interview people about COVID, people wey believe say e dey, people wey believe say e no dey. Even the Director General of the NCDC, Nigeria Center for Disease Control, I don interview am before, one on one, and I don get all these conversations. So I don know the things wey I suppose do. But even for people wey no be journalists, no be excuse. Go internet. If you get smartphone, go internet, go find out all this information wey you need, just in case. Even if no be you, if na person wey dey close to you, your neighbor, your friend, your family member, somebody for office, you fit help the person save their life with this information. Everything wey dem suppose do go dey there. The numbers wey dem go call, the website wey dem go visit, the Twitter handle, everything dey internet wey person suppose find out. Now, another conversation wey people dey talk be say, they dey come up with the fact say the thing no be free. They no get money to go do test. Now, you wey don run am, shey na free, abi you pay for anything regarding that testing situation? Okay, well, the truth be say, if you go some private hospitals, many private hospitals, as a matter of fact, you gats pay for am. Okay. But because na government institute me I bin go, the Nigerian Institute for Virology, I no pay for am. Okay. Although, of course, because of the numbers of people wey fit dey go there, e fit take small. Like I bin mention, I bin apply for this on Thursday. On Thursday, you get response on Sunday. Yes, I come go do the test on Monday with all the information wey they say make I carry come. You know, but if na private hospital you go, of course, you go pay, and then maybe that day, instant, and then you go fit do am. So as the matter take be, so looking at the situation moving forward now, you don see as the matter, you don see, you don experience this thing firsthand. So for those people wey still dey talk say they never understand as this thing take be, they feel say na just normal malaria dey worry people in a different way. Shey you go categorically say now, say coronavirus na im dey this country gon, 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 or na just the fact say the weather, because people dey talk say na the weather change, the climate change, na im cause this one. Coronavirus no dey Africa. You wey don experience am now, categorically now, how you go fit yarn this matter, make people wey dey watch us now understand say this thing gon, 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 na true? Anybody wey talk say e no dey, wey go around, wey dey, as people dey call am, dey do propaganda, say nothing like coronavirus, I would say the person dey very, very irresponsible. Because as Chukwudi Ezugu bin talk before, no be just about you as an individual. Person wey dey very careless fit carry am come your side, carry am come your domot, carry am come your front. For example, me now, wey be say the person wey sabi as the thing take go, I dey wear my mask, I dey use hand sanitizer. If I comot, come back, I go comot clothes, go bath, wash hand. You know, I dey keep distance from people if I dey outside, but I catch am. That one mean say you cannot be too careful as you go dey talk. So this one no be say malaria dey outside. COVID is real. E dey here, e dey with us. E don dey with us since last year. And as e be so, e go still dey with us for some time. We just gats protect ourselves. We gats take care of ourselves. The last time we talk this thing for open, because me, I feel say everybody wey don get am, plus even people wey no get am, wey know about am, they get the responsibility to spread the news, to let people know say, see wetin dey happen. You know, na im make me sef I dey talk am. So we all gats inform people say this thing dey real. Somebody bin message me yesterday say he no believe, from Port Harcourt, say he no believe say this thing dey. Say na me be the first person wey he know face to face wey still don get am. Say na true. I say, oh boy, this thing real o, e real like sunlight. E dey affect people, e dey kill people, people dey sick. I no know wetin be the reason wey be say e no spread like this as e dey spread for obodo oyibo, for here. Maybe na say God just love us, but that one no mean say e no dey. E dey. We need to dey take care of ourselves. Na the sad thing be say because many people no dey test, the thing fit no affect people. If e don kill people, make dem no know say na COVID-19. Make dem no know say na COVID-19 dey worry dem. Make dem get luck wey be say dem come well. Dem just say, ah, that time I bin sick, I get malaria, I just get small something, I get flu. Dem no know say na COVID worry dem. But the sad part be say dem fit don comot for their own comfort zone, don go spread am to other people wey no strong like dem. Exactly. So dem fit dey their house, dem get sore throat, get fever, get cough, dem treat am, dem dey alright. But the people wey dem don carry give, those people fit go kpai for somewhere else. So everybody, each and every one of us, get the responsibility to take care of ourselves. Government don talk the thing wey we suppose do. Keep social distance. Wear your mask. This mask thing, some people dey laugh. Sometimes when they see people wey dey wear mask, they dey laugh them. If you like laugh them, na you sabi. They go put am for jaw. Wear your mask to protect yourself. In fact, if you see person wey wear hand glove, no laugh am. He wan protect himself. Na true. Anything wey person fit do to protect himself is necessary. Him and him family. The things wey I go like talk be say, COVID is real. E dey here. E don do me. I don see people wey e don do. I know people wey don kpai from this thing. Thank God say me I survive am. I no go wish am for my enemy. I no go wish am for anybody wey dey near me. Because me, I know wetin I go through in the space of 1 month. Wow. So, Bernard, just to wrap this matter up, I go just want make you touch light on the whether you receive any level of stigmatization when you dey come out now, dey talk about am. Shey people dey tell you say, abeg o, people dey look you one kind, people dey treat you one kind. Has it ever happened? Anything like that? Well, so far, I never still really begin dey go out just yet. I still dey work from my house. I still dey isolate. Okay. But sorry, no vex, no be that. No wahala. Na Nigeria we dey. But the truth be say, some people, e definitely dey happen. I get some people wey I tell say, oh, see wetin dey do me. Oh, they go use style because dem sef na educated people. Eh, na they go use style shift small. Make dem no take come close, you know. Yes. But of course, we know say it's natural. People go fear. You know, people go, when they hear say person dey get something like this, they wan protect themselves because they don't know whether you still get am, abi you no still get am. So they go dey keep their distance small by small. But definitely, I get people wey don tell me say stigmatization dey, and e dey happen. So again, another advice wey I like people say na to please, if person don come out and it's clear say this person im positive before, but now he's negative, no stigmatize the person. You fit keep your distance to protect yourself, but of course, people need love. No stigmatize the person. Come close to them gradually. At least you go learn something from them. All right, thank you very much, Bernard, for coming out to yarn this matter with us. And as we dey talk now, we know say NEPA take light, but we dey okay. Na Nigeria we dey, this thing dey happen. Yeah. E dey happen. But we thank you very much for this your courage wey you use take carry come talk this matter. And e good say you fit come out, share your experience with Nigerians. Make dem sef also see say this thing na true. For those wey talk say they never know person wey know person wey know person, at least we don carry person wey don get this thing, wey don survive am. But Bernard Akede, we wish you say everything go dey okay, speedy recovery, you go come back to 100%, and you go fit, you know, come out as you dey usually dey do. But as you take talk am o, make we still dey protect ourselves because this virus dey out there and e dey very, very strong. Thank you very much for talking to us this morning on top the show, Bernard. We wish you all the best this whole beautiful year. All right, thank you very much. Thank you so much. All right, we don discuss this matter. We say make we carry am come, make una hear, make una see by una self. That na Bernard Akede, and na seasoned Nigerian journalist wey been just fight the whole coronavirus situation. He talk say the whole of December, in dey house, in dey under the issue the whole of December into the first week in this new year, January. In just dey recover, but in don come out yarn as the matter take be. We say make we talk to una, make una hear am. Coronavirus dey real. We get responsibility to do.